di tirza-nneɣ ar daki ar Marikan. Atan tura neɣli-d d yiwet n temdint tamecṭuḥt i d-yezgan di Pennsylvanie, qqaren-as York. D tamecṭuḥt, maca d York-agi i d-yuɣalen, ruḥen bnan-d tamdint n New York. Ihi, ad nruḥ ad nwali anebgi-agi-nneɣ d Murad At Lwennas i ɣ-d-inecden s axxam-is, ad nruḥ ad nesqerdec yid-s kra imeslayen i ken-ad-isefhem taɣiwant-agi. Murad At Lwennas. Ad teddu netta d yemma-s. Ansuf yes-wen. Atan ad nteddu, ad nruḥ s axxam-is. Ad nwali acu ad nwali. Murad, akka tettwalim, ad d-yettheggi ayen i mu neqqar lbarbecue s usɣar, neɣ akka, Murad? Akka, Racid. Donc, atan ad t-id-theggiḍ. Bac akken ad nissin ugar anda akken nella akka, ad tḥessum d akken tamdint akken d akken yettidir Murad, isem-is York. York i d-yezgan deg wanek n Pennsylvania. A Murad, ma ulac aɣilif, ad kan ciṭṭaḥ ar daki. Ad d-tiniḍ York-agi, ma fehmeɣ, d imezdaɣ imezwura i d-iruḥen akkin si Lalman, si York, zik, avant, asmi d-kecmen les Anglais, usan-d ar dagi, ufan-d les habitants yellan dagi, heddren talmanit. Talmanit. Ouais, imezwura, talmanit i heddren. Donc, York-agi, wigad i d-iruḥen ar dagi, après uɣalen arraw-nsen, ruḥen ar New York. I yuɣal d New York. Zik New York isem-is New Amsterdam. Ok. Après, tenza avec un dollar symbolique à l'époque-nni. Donc après, tuɣal, c'est devenu New York. Tuɣal la plus grande ville pratiquement des États-Unis. Donc, wamma seg-i ruḥen wigad i tt-ibnan, neɣ ala? La majorité, seg-i ruḥen, si York i ruḥen. Si York. Et York-agi tezga di Pennsylvanie. Pennsylvanie, ouais. À côté Lancaster. À côté Lancaster. D'accord. Donc, gar tamawt, a Murad, iḍelli sfehmeɣ-d yiwet lḥaǧa teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, d akken Marikan i tt-ibnan d iberraniyen, ladɣa les Anglais d imezwura, Ifransiyen, ismawen akk i yellan n temdinin daki, swa seg yisem-nsen ad ten-tɛeqleḍ ama d Ifransiyen neɣ d Ingliziyen, neɣ. Par exemple, am les villes akk i Funesburg, Harrisburg, Gettysburg, Pittsburgh, ugagi, akk sɛan akk la touche-agi n Dutch-agi, les Allemands. Daɣen ad tafeḍ kra trumit, par exemple, ad tafeḍ ismawen Louisville, Mauriceville, fehmeḍ, donc, mayen ar tefransist. Ok. Ubeɛdin daɣen ad tafeḍ kra qqimen les Indiens, fehmeḍ, les Indiens, les autochtones n tmurt-agi. Ismawen-nsen banit, ttban-d. Ukud même ad tafeḍ kra n yismawen n temdint, daɣen-nni ḥuzaten la culture-agi latino. Latino. Yeah, donc c'est un peu de tout. Donc, Marikan, zeɛma ad d-nini, c'est un melting-pot de toutes les races. Exactement. Mačči ki yeǧǧan charme n Marikan. Même de la toponymie-ines s tfaq. Kečči tura aql-ik deg wanek n Pennsylvanie, York-agi c'est yiwet gar les villes. Centre-sud de la Pennsylvanie. Ah, centre-sud de la Pennsylvanie. À côté Lancaster, c'est la rivière i iferqen Lancaster akked York, qqaren-as Susquehanna River. Susquehanna-agi, c'est un nom indien. Ok. Ya, d isem-is, York, qqaren-as White Rose. Lancaster, qqaren-as The Red Rose. Nekk d Meẓyan Kezzar, atan tura ulac-it-in daki. Meẓyan Kezzar, nruḥ ɣer Philadelphie. Aṭas i yeǧǧan belli Philadelphie d nettat i d tamaneɣt neɣ la capitale n Pennsylvanie, anda i tettidireḍ akka daki, maca mačči d annect-agi-nneɣ. Non, Philadelphia tella zik, c'est la capitale n Marikan. Avant le District of Columbia. Washington DC. Washington DC. C'était Philadelphie. Mais la capitale de la Pennsylvanie, c'est Harrisburg. Harrisburg. I ibeɛden acḥal si York? Si York ar Harrisburg, c'est 25-30 minutes. Akka. Ar Philadelphia, c'est 1h30 minutes. D'accord. Harrisburg, Philadelphia, à peu près 1h45 à 2 heures de Keččini acḥal i tettidireḍ akka, Murad? Exactement, di York, ça fait 14 ans, 14 n sna. 14 iseggasen akka daki, akka. Tura, waki d aḥric amezwaru, akken akka ad nissin York akked keččini, maca tura ad nruḥ ɣer yiwet n lqum yettidiren daki, isem-nsen les Amish. Daki llan s waṭas. Les Amish, daki llan s waṭas, beaucoup plus, le fief-nsen yella di le county umi qqaren Lancaster. Il est à 15 minutes, 20 minutes syagi. Waki d aḥric wis sin, ad nruḥ ɣur-s tura. Ad tt-neḥbes kan daki, Murad, ad k-neǧǧ ad txedmeḍ ccɣel-ik. Tagi, c'est la peinture rapide. Tagi, c'est pour le dépannage. Atan Murad ad d-yettawi isɣaren, akken ad ixdem times, anda yezmer ad ixdem lbarbecue s isɣaren. Akka i tettwalim akka, ad t-id-iɛiwen yiwen n unebgi i d-iruḥen si Fransa, waki d Lwennas. Azul a Lwennas. Azul a Mass Racid. Lwennas le chasseur, xaṭer Lwennas d win yettṣeggiden aṭas, aṭas, iruḥ si Fransa. Lwennas, ansi keččini si tmurt? D Aweɣlis. D Aweɣlis. D Aweɣlis, acu, xaṭer Iweɣlisen meqqrit. Exactement, deg Cmini. Deg Cmini. Cmini, donc, tikkelt tamezwarut ad truḥeḍ ar Marikan? Tikkelt tamezwarut, a Mass Racid. Ok. C'est une découverte pour moi. Ben, je suis très content. Ben, découvrir aṭas n leḥwayeǧ dagi deg Marikan. Ben, nefreḥ aṭas, aṭas. Ata tusiḍ-d ar Murad, ar d-theggim di sin yid-wen, waččini tḥemmleḍ akk ccɣel-agi i yellan zik. Acu i d-theggim akka tura, Lwennas? Tura aql-aɣ, amek i sen-qqaren nekni zik s Leqbayel, lkanun. Meɛna, amek teṭṭalayeḍ daki, nxeddem-it-id. Daki ad d-nesseww lmakla s yirij. Lbenna mačči kif kif, ticki ad tt-id-tessewweḍ deg yirij, neɣ ad tt-id-tessewweḍ f tmes deg lgaz. Donc, tagi, c'est à l'ancienne, naturel. À l'ancienne, naturel. Voilà. Donc, ad tessiɣem times tura kan. Tura ad s-necɛel times, ad nraju ciṭuḥ ama yeɣli-d yirij-nni, umbeɛd ad necwi aksum-nni sufella yirij. Akka. Voilà. Ad nerǧu ihi. Tagi d Nna Faṭima, d yemma-s n Murad. Truḥ-d seg tmurt, ad tesɛeddi kra n wussan neɣ n tallit akked mmi-s Murad. Azul a Nna Faṭi. A Racid. Nna Faṭi, ansi-kem si tmurt mini? N At Meṣbaḥ. N At Meṣbaḥ. N At Dwala, mačči Bni Dwala, At Dwala. N At Meṣbaḥ i d-ifkan aṭas imeɣnasen yecban Ɛmer Imac d wiyaḍ. Neɣ Ɛmer Imac nwen. Qbel ad s-fkeɣ ameslay ciṭṭaḥ, atan Murad mazal yettheggi-d yakk allalen-agi n usewwi. Geɣ tamawt, mačči d geɣ tamawt dakken Murad d win iteẓẓun akka yakk tafellaḥt, takerza neɣ tafellaḥt, neɣ akka? Exact. Acu twalaḍ yakk? Akken i ttwaliɣ Murad, ha-t-a, tettwaliḍ dagi, ad tqerbeḍ ar da. Iẓẓa ifelfel, iẓẓa ifelfel, tella ṭamaṭic, tagi d taɣeddiwt. Waw, taɣeddiwt daɣen. Isɛa taneqlet, voilà, en fait, mačči ḥaca yiwet, isɛa da, isɛa dihina. Aqbayli s anga iruḥ ad yawi akal yid-s. Exact, exact, d wagi i d aqbayli. Voilà. Ur yettarra tajaddit, voilà, ha-tt-ak la courgette. La courgette. Ha-tt-ak la courgette. Ad twaliḍ. Voilà, s-nini Murad, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kini kkreɣ-d deg uxxam-nneɣ. Seg wasmi d-luleɣ, ufiɣ-d axxam-nneɣ xeddmen tafellaḥt, xeddmen tibḥirin. Atta yemma dagi ad ak-d-tini, seg wasmi d-luleɣ, ufiɣ tibḥirt deg uxxam-nneɣ. Baba-k iḥemmel mliḥ. Baba, il est très attaché à s akal. S akal. D'ailleurs, baba isɛedday nnhir-nni s yexyahen isɛedday. Ur d-ikeččem ara, segmi yeffeɣ armi iɣiṭ, ma d-ikcem. Baba-k tura yemmut, yemmut, ad t-yerḥem. Iɣsan-is di talwit. A Nna Faṭi, donc mini dima txedmeḍ akal, tibḥirin. Xeddmeɣ lbaṭaṭa, xeddmeɣ ticcert, xeddmeɣ tibḥirin n waman, xeddmeɣ kullec. Ayen yettwaxedmen akk di tebḥirin xeddmeɣ. Ur ttaɣeɣ tabaṭaṭat, ur ttaɣeɣ tibṣelt, ur ttaɣeɣ taṭumaṭict, ur ttaɣeɣ tifelfelt, ur ttaɣeɣ. Kullec d ayen i d-yefka wakal. Kullec si lexla. Lmuhim, atan yeṭṭef-d abrid-nni nwen, ikemmel ad tessawaleḍ ma kella daki yid-s. Ciṭṭaḥ ayen ur zmireɣ ara. Ila win i teẓẓiḍ akka di ifelfel-nni? Kemm i t-iẓẓan? Ok. A Murad, keččini, yemma-k tenna-k dakken urǧin baba-k d yemma-k qḍan-d. Nekkni nxeddem tibḥirin, a Racid, ma ak-d-iniɣ tibḥirt, mačči d tibḥirin timecṭaḥ neɣ d tibḥirin deqsent. Par exemple, nekkni cfiɣ-d, nxeddem waḥed akkenni jusqu'à nessawaḍ jusqu'à akkenni 10, 15 ijerdan ifelfel, ijerdan n ṭumaṭic di tmurt. Tellement nesɛa laman, nesɛa tiɛwinin. Donc, d'ailleurs, même baba, yessaweḍ aman même ar lexya, yewwi des conduites, les robinets, armi d lexya. Donc, baba yeḥmi tafellaḥt. Ayen yeɛnan les arbres, métier-agi, yesɛa yiwet la passion, ça, Rachid, toutes sortes de pommes, toutes sortes de fruits, yeẓẓa-tent, yerna tefka-t, tefka-t, ma gina, tefka-t, tefka-t. Tga tamurt tamuɣant dagi, keččini txedmeḍ tanqelt, ttwaliɣ, wagi d tanqelt n lbeqcis, neɣ? Atan tura d aqanqus, maca, est-ce que yettak-d dagi ɣur-k? Déjà, nekkes-d snat seg-s, tga-agi mazal ur ɛad. Tekksem-d yakan seg-s? Voilà. Tagi tura, tagi dans quelques semaines, enfin, deux, trois, maximum quatre semaines. Ad d-tefk. Ad tuɣal. Waaw. Mais tagi yellan à côté, tagi d tamecṭuḥt, tagi ad d-yefken tamezwarut. Ouais. Ok. Je pense que tagi. Izi, ansi i d-tewwiḍ, neɣ tuɣeḍ-tt-id akka? Tagi, dɣa d yiwen n uqcic-nneɣ i tt-id-ifkan. Après, nekkini sufɣeɣ-d si txellayin-nni, sufɣeɣ-d tlata. Sufɣeɣ-d tagi attan yiwet di berra, yagi. Wagi d aqbayli a Racid a gma, aqbayli anda iruḥ amek i d-nniɣ zgelin ad yawi, Yettawi akal, yumen s wakal aṭas uqbayli. Voilà, voilà. Donc, tagi d la cuisson ki tettwalim sufella n yirij. Atan wa ad Lwennas, atan, heggan-d acu i d-heggan. Ad teččeḍ a Racid ass-agi, ad teččeḍ lmakla n tmurt, di Marikan. Akka. Ça commence à chanter. Nna Faṭima tesseqcar ifelfel. Neɣ akka? Je vais te donner une astuce, hein. Tu fais ça. Akka. Xdem ciṭuḥ lemleḥ. Xdem ciṭuḥ lemleḥ, atak lemleḥ. Ciṭuḥ lemleḥ, ad tuɣal sexni ifassen-iw. Amuɣa tuɣem tanumi xeddmem akkaki? Ah, agi, c'est la spécialité n Lewnis. Netta i tt-id-yewwin daki. Ah, netta i tt-id-yewwin. Netta i d l'architecte, netta i d l'entrepreneur. Donc, lbaṭaṭa s ddaw irij, ad d-yeqqaren xedmen-as lmelḥ. Vas-y, goûte. Ah. Ddem ayen ad tgutiḍ. Ah. Bon, ad d yemma-s Nna Faṭima. Ad s-nini tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Tura, Murad ɣ-isɛeddi ɣef yiwet tqenṭert yettwassnen d akken d tiqenṭert yebḍan gar snat n tɣiwanin-agi n temdinin York d Lancaster i d-yezgan di Pennsylvanie. Taqenṭert-agi d netta yesɛa amezruy, acku Murad ad ɣ-t-id-yessefhem. A Murad, d acu tqenṭert-agi? Tiqenṭert-agi, hana Racid, win ad d-yenna, merkan Susquehanna River. Susquehanna River. I iferqen gar Lancaster akked York. Ma twalaḍ di lfilm-nni La Bonne, la Brute et le Truand, di lfilm-nni, anda akken i d-yerwi Eli Wallach, mbeɛd ufan-d les nordistes akked les sudistes ad ttnaɣen. L'histoire-ines dagi teḍra. Di lpont-agi. Anda sṭerḍqen le pont-nni, ata swadda-agi, wagi bnan-t-id après mi sṭerḍqen winna, wagi bnan-t-id d'ailleurs semman-as Memorial Bridge neɣ Veterans Bridge. Veterans Bridge, ok. Ouais. Voilà, donc tagi d taqsiṭ-nni yellan di lfilm Le Bon, la Brute et le Truand. Ça parle de cette place. De cette place-là. Donc, ilmend umezruy, ad teḥṣum d akken Imarikaniyen, yiwet n tallit, bḍan ɣef sin yeḥricen, gar wigad n unẓul akked wigad n ugafa, neɣ les sudistes akked les nordistes, ttnaɣen, nnuɣen aṭas, aṭas, neɣ akka deg umezruy ttwassnen amennuɣ-nni gar les sudistes akked les nordistes. Tzemreḍ ad t-id-tesmektiḍ rapidement kan akka, Muɛad? Llan kra bɣan l'indépendance i l'Angleterre, llan bɣan ad qqimen fidèles à l'Angleterre, c'est ça? Aṭas, aṭas, aṭas les facteurs i yellan di lgirra-nni, même ɣef l'esclavage, aṭas n wigi d-mgaraden. Aṭas, aṭas, aṭas les points ɣef wigi d-mgaraden. Donc les batailles tineggura ḍrant dagi. Après syagi, la bataille n dagi, akked la bataille, qqaren-as le champ de bataille i yellan di Gettysburg, 40 minutes syagi. D'ailleurs, dinna, il y avait un monument yettwaxdem spécialement ɣef la guerre i d-yeḍran gar les Américains, les sudistes et les nordistes. D'ailleurs, din i tekfa, dinna, même Abraham Lincoln, dinna qu'il a fait son speech, dinna. Din i yexdem speech. Ouais. Inaw-ines neɣ le discours-ines neɣ le speech, qqaren-as s teqbaylit inaw. Akka, yekfa, tekfa tqenṭert-agi i d-isehhem Muɛad, tin yebḍan gar York, anda nella deffir, tura netteddu ar Lancaster, akka. Deffir di Lancaster. Akka tura di Lancaster. Donc, atta dagi ttidiren. Dagi, tamurt-agi qqaren-as Columbia, Lancaster, Columbia, Lancaster. Tamurt-agi tettwassen s les horloges, zik. Zik, d'ailleurs, ma muqel, le premier tableau ma tkecmeḍ tamdint-agi, ihedder-d ɣef les horloges. Ttwassnen s lmiti-agi n sswayeɛ. N sswayeɛ, oui. Les horloges. Ouais. D'ailleurs, le symbole, c'est une horloge. Hana ttakda di zdat, neɣ? Voilà. Ad tt-nwali. Oui, le symbole de la ville, ttwassnen, xeddmen les horloges akken iwata. Akka, ad twalim l'horloge-agi, ad d-teddu, nettat i d azamul n temdint-agi, mu qqaren Lancaster. Columbia Lancaster. Columbia Lancaster, atta l'horloge. C'est un monument. Tagi daɣen d timdinin, d tamdint taqdimt di Marikan. Lancaster. Ouais, Lancaster, oui. Lancaster. Columbia-agi, c'est Lancaster. D'ailleurs, zik di les films, tecfiḍ, Lancaster-agi toujours idda-d. Akka, ouais. C'est ça. Ttruḥun-d ɣef ḍar syagi, ama ar ṭṭebbat, ama leswaq, ama s ayen, ttruḥun-d ar dagi. Akka. Attan ihi, neffeɣ-d si York, anda akka yettidir Muɛad, ar Lancaster, snat temdinin, akkaki, ta tḥuza ɣer tayeḍ i d-yezgan di wanek neɣ l'État de Pennsylvania. Aql-aɣ dima di Lancaster, Muɛad, anga yetteddu akka tura, Muɛad? Tura aql-aɣ Racid nekcem-d les Amish. Donc, lǧiha-agi qqaren-as Strasbourg. Dagi llan s waṭas dagi les Amish, dagi i zedɣen s waṭas. Tura kan ttmuqquleḍ akka gauche droite, ad twaliḍ akk, ad twaliḍ ixxamen-nsen. Ixxamen-nsen, ad twaliḍ llan ixxamen ur sɛin ara même pas trisiti. Ur sɛin trisiti, ur sɛin tilifun, rien du tout. Acimi zik akka? Oui, neɣ i d-bḍan, ata acu xeddmen irkelli, l'artisanat. Dagi ɛacen gar-asen, llan les Amish, wigad yettlusun noir et blanc, qqimen si les Amish, wigad-nni rien. La l'électricité, la technologie, la rien du tout. Llan les Mennonites, les Mennonites ttlusun am les Amish, mais un peu varié, tvarien la couleur. Mais nitni qebyen trisiti, qebyen Cwiṭ c'est la modernité. Exactement. Yernu ad t-id-nwali. Yernu ad t-id-nwali. Newsletter Insights. He is the world's greatest. Let's get to it. My guest today is Brett Schulman. Aql-aɣ d timizar n les Amish dagi di Lancaster, Pennsylvanie. Ixxamen-nsen, timizar-nsen. C'est ça, les Amish. Daɣen a Muɛad, qqaren-d Lancaster-agi, dagi ttidiren aṭas, aṭas. Waḥed dagi, 25% dagi ttidiren Lancaster. Llan di Maryland, daɣen llan wiyaḍ di la Pennsylvanie-agi, hein. Ah oui. Llan wiyaḍ akkagi di Harrisburg, di York, ferqen akk ciṭaḥ, ciṭaḥ. Mais dagi llan s waṭas. Mais tuget tameqqrant dagi di Lancaster i llan. Exactement, hna, hna, Racid. Anda llan? Hna, hna. Kan ara xedmen dinna dagi. And so on that basis, it's great. You know, Erica, Wigagi nitni, les Amish. Nitni, yak. Donc, j'imagine, gganen zik, trisiti, ssenkaren zik, ttruḥun ar tfellaḥt. Ttawin arraw-nsen ar lakul mi ara ɣren. 80% s tfellaḥt. Donc, les travaux artisanaux. Artisanaux. Tezzuzen les touristes, akka. Ouais. Yeah, the guy was talking to Yeah. Tagi d taddart-nsen, meɛna s lqaleb n umerreḥ neɣ touriste, amek i ttɛacan zik. Xedmen-tt comme c'est un coin touristique. Teardrop in my eyes, country road, take me home to the place I belong. West Virginia, oh, mountain mama, come on, take me home, country road. Donc, akka, Murad, wagi d Amish Country Homestead, i s-qqaren. Oui. Amish Experience. Waqila d axxam-nsen, waqila. Wagi, c'est leur propriété. Atan ẓerben-d akk, nezmer ad nekcem ad nwali. Ad tkecmeḍ ad twaliḍ. Mais tura nruḥ ad nḍewwer, ad nɛeddi, azekka ad nwali bien. Ad nwali mliḥ, ok, s tkeṛṛust. Ih, lḥun. Aql-aɣ newweḍ-d daki, umkan akken daki ttidiren les Amish, ttɛacan am at zik. Wagi d lkuri-nsen, waqila a Lwennas, neɣ? Lkuri. Nruḥ ad t-nwali. Astafayen iɛidiwen-nsen. Astafayen iɛidiwen-nsen. Tekkes-as akkit ṣṣrima i uɛidiw. Ata. Ata, nnan les Amish ur ttḥibbin. After that, he didn't drink anymore, but now he's drinking. Atan ɛcan am at zik. Ayen akk i sen-d-tefka, ayen akk i sen-d-tefka ugama. Ayen akk yellan d atrar, qḍan-as. Ata. How you doing? Fine. Yeah. Da nxeddmen akk allalen n tkerza. Aki d lkuri, anda i ttgen iɛudiwen-nsen. I can't reach, I'm sorry. Daki a Murad? Akka newweḍ-d ar daki, neɣ waki, Daki, c'est le, daki anda ad d-taɣeḍ atiki a Racid, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ad d-tawḍeḍ un tour dagi, Lancaster, di tcariḍ-agi, akka les touristes ttruḥun dagi. Xeddmen-d un tour. Akken ad sen-ssekkan amek i ttɛacan, akka. Amek i ttɛacan, amek timizar-nsen, ixxamen-nsen. Ok. Voilà. Taki d la gare, ina, taki d la gare. Atnan ttcariḍin-nsen. Atan daki ad sen-cucufen iɛudiwen-agi. Okay, so they're from Southern Germany and eastern France, parts of Switzerland, they were Anabaptists. That means that they baptized adults, not babies. And for that belief in the 1600s and 1500s, they were persecuted over there. And then William Penn opened up the colony of Pennsylvania and advertised religious freedom. So they all came over here, and they still are here. And their religion, their faith tells them that they should stay apart from the world. And so they don't adopt new technologies very quickly. They speak their own dialect of German. And if you go right up there, you can take a ride on a buggy. Thank you very much. Akka wen-d-issefhem akka Mass-agi, inna-k d akken d yiwen n uɣref yellan yettidiren di tmurt n Lalman akked tama n usamar n Fransa di tallit-nni, lqern wis 15 d 16, llan dinna ttwaḥeqren neɣ ɛezlen-ten, dɣa usan-d ar daki ar Marikan, anda ufan tilelli n ddin, xedmen tadyanit-nsen, u dakken d aɣref ur beqqun ara ad ɛacen tallit-agi tatrart, donc qqimen akka weḥd-sen, ɛezlen iman-nsen, ttɛacen am at zik. Am wa ad ak-id-yessefhem, yenna-k belli dakken usan-d si Turuft, ladɣa si Fransa d Lalman, persécutés, ttwaḥeqren dinna. Ruḥen-d, exactement, c'est le sud de l'Allemagne. Cwiya, c'est l'est de, nord-est de la France. De la France. Donc, cwiya, c'est la Suisse. C'est la Suisse. Le sud-est de la Suisse. D'accord. Mais ils étaient persécutés à l'époque, donc ils les États-Unis les ont adoptés. Fkan-asen les droits-nsen, c'est pour ça qqimen dagi. D'accord. D'ailleurs, c'est pour ça mazal ttaken medden-nsen heddren, ur umi qqaren le Dutch. Le Dutch. Mais dagi, tellement ɛacen di la Pennsylvanie, uɣal qqaren-as Pennsylvanian Dutch. Dutch. Voilà. U sɣaran arraw-nsen s tutlayt-agi. Arraw-nsen, nitni gar-asen, la communauté-nsen gar-asen, ur heddren ara l'anglais. Heddren le Pennsylvanian Dutch, c'est de l'allemand. Armi yekcem uqrur ar lakul, ay yeḥfeḍ tagi. D'ailleurs, nitni lakul-nsen, ur sɛin ara l'université, non pas d'université. Ad tawḍeḍ l'équivalent, lycée. Lycée, neɣ le BEM zik, le BEG, le brevet d'enseignement général, ad d-iḥbes lemxeyyarin-nni, ugaden ifazen deg-sen, ttuɣayen-d i ccix i les nouvelles générations. I baqi ttɛicin s tmurt, s tfellaḥt, s wakal, s wacri ttɛicin. Ok. Gar-asen ferqen, uɣalen ferqen, avec le temps ferqen, llan les Amish-agi, les vrais conservateurs-agi, wigi-agi i yugin la technologie, et yella un autre groupe, qqaren-asen les Mennonites, les Mennonites-agi qeblen trisiti, qeblen la technologie, ad inehher takeṛṛust, mais il s'habille, il se comporte comme un Amish. Tanemmirt. Tagi, c'est des fermes, tibḥirin, tagi, tagi anda akka d-nɛedda spécialement les fruits, ad tettmuqleḍ la, c'est la pomme et la poire, les pêches. Wow. Fahmeɣ, c'est tagi, Donc, d tamnaḍt n tfellaḥt, n tfellaḥt, tkerza, n tkerza. Tafellaḥt akk, ma akken kan ad teffɣeḍ, juste ad teffɣeḍ kan si taddart, c'est des fermes. Tura, il y a un festival di la ferme-agi, ad nɛeddi dinna, ad neḥbes, ttwayem cwiya, ttwayem cwiya. Tafaska, tafaska, festival. Voilà. Sani s-d akka merra tura? Bon, tagi, c'est une ferme à Rachid, ɛna ttwaliḍ aṭas n lɣaci d-yusan ass-agi, c'est une activité. Ur ẓriɣ ara, est-ce que c'est la cueillette, neɣ il y a quelque chose. Ur ẓriɣ ara exactement acu yellan. Mais ttwaliḍ, ils ont préparé isem-is, activité pour les enfants. Ruḥ ad nwali ihi. Ana Faṭim. Truḥ-d yakan neɣ dagi yakan? Deg tamezwarut i d-truḥeḍ? Aql-aɣ deg yiwet n lfirma tameqqrant. Atan nufa-d xedmen festival dagi. Donc, llan lɣaci ḥawla. Donc, akken nettwali akk dagi. Atan lɣaci ffɣen-d akk ass-a, iqum lḥal mliḥ mliḥ. La yiṭij. Donc, voilà, lɣaci akken tettwaliḍ, ffɣen-d ad profitin akk ciṭuḥ. Voilà. Tanemmirt.